kerina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekensa. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbansa kita ngasup ndahiken dahinta ras makekensa. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen si jadi tanda keriahen ukurta, i bas paksana pagi iaturken runggun gereja, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanan GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari dage sibengketi kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man bandu reh i bas Dibata si erkuasa, si mereken ulih pendahinndu, i bas Jesus Kristus si pengasup kam persembahken kegeluhenndu, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. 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 Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Sipuji Tuhan, arah ende-endenta nomor 282, 282 ayat 1 ras 3 siendeken. Nina kata Dibata, "Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua kimbul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep kimbul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus persembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras o anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci dahindu-dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa la subuk i japa pe ia tading. Mari dage sipuji Tuhan, alu ngendeken ende-endenta nomor 315, 315 ayat 1 ras 2. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata, guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdalanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibegetiken tisik bas teneng, guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata e. E maka siakuken kelepakenta alu ngendeken ende-endenta nomor 362, 362 ayat 1 ras 2. idatken kataNa man bandu, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si perlukenndu, tah pe i bas uis man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Amin. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 424, 424 ayat 2 ras 3 siendeken. Kata Dibata si man ogenken i bas pengogen si pemena i bas kebaktinta, ibuat i bas surat Roma bindu 12 ayat 1 seh 2. Roma 12 ayat 1 seh 2, bagenda me isuratken. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab banci denga ka kami mpermuliaken, peganjangken Kam, arah kebaktin minggu kami, anak gia rikutken kondisi si iadapi kami paksa enda, la banci kami ras-ras pulung pedempak ayo raduken teman-teman kami. Tapi pedauh-dauh ingan kundul kami bas rumah kami sekalak-sekalak, tapi sada kap ukur kami guna mpermuliaken Kam, Bapa. Janah malem ate kami, i bas e banci ka kami ngaloken pasu-pasuNdu, ras kentisik kal kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i dur Pustaka Si Badia nari, renungen si aloken kami ras-ras. KesahNdu si Badia ge nampati kami. I bas ngoge ngerenungken KataNdu enda, gelah dat kami kebenaren KataNdu guna ialoken ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Semaka geluh kami katawari paksa pe, geluh si persembahken persembahen pengataken bujur, geluh kami pe jadi pengataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu nge sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta, payo igelari Minggu Kerja Rani, tapi bas runggunta iaturken runggun gereja kari bas paksa si payo siakap ras-ras guna sisehken persembahen pengataken bujurta kerna kerja rani bagi semalna silakoken, tapi erdandanken pertimbangken kondisi si genduari, runggun gereja kari ngaturkenca i bas paksa siakap si payo ras-ras kari ngelaksanakenca. Umputen invokasi ras ogenta ndai, perikop Kata Dibata si jadi khotbah e me i bas Kitab Bilangen, Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Mari metenget megermet kita i bas ngoge perikop enda, bagenda me isuratken. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Enda me kata ndai, persembahen khusus man Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, salom, salam sehat buat kita semua. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus, senina ras turang si kekelengen ni Tuhan Yesus. Enggo seh oratna kita persembahken kerja raninta, tapi bagi ndai singetken arah lebe maka i bas paksana pagi iaturken alu mehuli rikutken kondisinta enda. Tapi Kata Dibata ilumbaken man banta mulihi i bas kebaktinta sekalenda. Kuga oratna nggeluh kalak si erdibata, kalak si ikelini Dibata, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Anak gia fokus tempa kita ibabai soal kerja rani, tapi terdauhen ngerana kita soal kuga oratna ersembah man Dibata. Adi Nuh, kenca ia pulah i bas kelenglengen nari, igejapna Dibata si engkelini ia i bas kematen nari, i bas lau mbelin nari, janah enggo iberekenna taneh kerah mulihi, janah enggo isikapken ka ingan kegeluhen, janah tek kal Nuh maka kiniulin Dibata la erkeri-kerin, e maka si ilakokenna e me ersembah man Dibata, rikutken si ilakokenna sanga si ndai. Ibanna batar-batar, pilihna rubia, si ipersembahkenna bulat-bulat, ngatakensa e tuhu-tuhu ipersembahken melulu man Tuhan si engkelini ia. Dage e, dage senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, hal yang pertama bahwa mengucap syukur kepada Tuhan dengan persembahan itu adalah sebagai ungkapan bersukacita oleh keselamatan yang Tuhan berikan bagi kita. Ya, maka soal si enda lebe, kuakap perlu jadi catatan man banta, usur nge enda si ilakoken, tapi mpersingeti kita, Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perdiatekenlah maka tep-tep kita kebaktin, kebaktin Minggu, malah PA-PA pe, adi kebaktin syukur ras si deban kerina, lit rusur sibahan persembahenta alu durung-durung. Jadi kita enggo cukup mehuli pe enggo ka iamplopken. Luar biasa sudah kita baik memberikan persembahan. Soal isi dan kualitasnya itu terpulang kepada kita, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Persembahan e kai, persembahan kai e? Adi tiap ibadah kal. Satu catatan mau saya ungkapkan buat kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Dalam setiap ibadah itu, yang sebenarnya secara lengkap ibadah kita itu pasti dimulai dengan nama Bapa, votum. Nah, salam. Ngingetken kai e? Ngingetken lit Dibata si nepa langit ras doni kerinana si erkuasa yang mau hadir dalam kehidupan kita. E ka e si ingetken tep-tep kebaktin, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan dalam ibadah itu biasanya juga dilanjutkan dengan apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidup kita. Lalu ketika sudah dinyatakan apa yang menjadi kehendak Tuhan, kita justru merasa jauh dari sempurna melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Maka sesudah pujian kepada Tuhan dalam ibadah kita, singet Dibata si ngkelini nepa langit ras doni si ngkelengi kita ndai, turikenna peratenna man banta, sikejap tau kal, maka biasanya di sana ada pengakuan dosa kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Lalu sesudah pengakuan dosa dan dilanjutkan dengan nyanyian kita mengukuhkan pengakuan dosa kita itu, kita mendapat pengampunan. Ndatken pengalemi dosa. Sialoken pengalemi dosa. Oke, mama ke kin enda, kenca si e kari sialoken pengalemi dosa, je maka sialoken ka katana, maka dung sialoken katana, siakuken kinitekenta man Dibata si tandai kita Dibata si telu sada ndai, maka sisehken persembahenta, saudara yang kekasih dalam Yesus. Yang artinya apa? Catatlah bahwa persembahan-persembahan yang kita persembahkan dalam ibadah-ibadah itu adalah yang menjadi penekanan di sana adalah mengingat Allah yang menciptakan langit dan bumi, tetapi kita jauh hidup dari kehendak-Nya. Tetapi ketika kita mengaku dosa dan percaya kepada Tuhan, kita mendapat pengampunan dosa, ialemi dosanta, ikelini, ipekuanak jadi anak-anak Dibata, jenari kenca persembahan ndai, sialoken kari pasu-pasu Dibata, dan kita hidup dalam berkat-Nya. Adi bage, persembahan ibadah itu, saudara yang kekasih dalam Yesus, adalah persembahan sebagai ucapan syukur kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi dan yang menebus kita melalui penebusan Kristus Tuhan kita, dan senantiasa memberkati kita dalam sepanjang kehidupan kita, bahkan mempersiapkan berkat kehidupan yang kekal buat kita. E dage persembahan ibadah, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka si labo sicakapken kal rusur soal beliganna, ai mulihlah man banta, uga kita mensyukuri bahwa kita punya Allah yang menyelamatkan kita, bahkan memberkati, memelihara kita sepanjang kehidupan kita, dan mewariskan hidup kekal buat kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka oleh teta mamang, maka tetap ibadah-ibadah lit usur persembahan si sepersembahken kita. Malah adi kebaktin pasu-pasu misalna, lit ka persembahan durung-durung. Kenapa? Itu ada di dalam ibadah. Jadi persembahan ibadah itu adalah persembahan mengucap syukur akan Allah yang menciptakan langit dan bumi dan yang telah menebus kita dan memelihara kita dan mempersiapkan kita dan menetapkan kita pewaris kerajaan kekal, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka ya, enggo banci kita memahami enda, maka la usur, "Ih, persembahan kai nge deba?" ninta, saudara yang kekasih dalam Yesus. Sama dengan diungkapkan oleh Nuh ini dengan persembahan di apa itu tadi, adalah ucapan syukur atas Allah yang menyelamatkan dia dari air bah. E lebe, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari i bas perikop ogenta si pemena ndai, Paulus man perpulungen Roma justru menyeluruh mengungkapkan bahwa nginget perkuah ate Dibata. Siapai perkuah atena di depan nari? Em sikataken kita ndai ka, sikataken kita ndai ka, e me Kuga manusia itepa Dibata sentudu ras tempasna, tapi ndabuh ku bas dosa, sampai ada dalam keberadaan, semua telah berdosa dan kehilangan kemuliaan Allah. Dan upah dosa adalah maut. Tapi, erdandanken perkuah ate Dibata, iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ise si tek terkelin ikelini Dibata, ras itetapken ngaloken kegeluhen si la erkelin si isikapken Dibata. Janah i bas Roma 8 pe singetken maka, dan semua lampirannya, kai lampirannya? Si pertama ndai, keselamaten keterkelinen si ibereken Dibata man banta, keselamaten pertendinta seh ngaloken kegeluhen si la erkelin. Tapi bas Roma 8 pe singetken i je maka, adi AnakNa si Tonggal pe la ia ertahan guna mberekensa man banta, tentu radu ras AnakNa e pe iberekenNa nge man banta kai pe. Ya. Saudara yang kekasih dalam Yesus, bersamaan dengan Putranya yang tunggal itu, jikalau justru Putranya yang tunggal dia tidak bertahan untuk memberikannya, pasti dia memberikan yang lain sesuai dengan yang Tuhan tetapkan bagi kita. Secara gendek banci sioge kerinana seh pasal 11, maka bas perikop ogenta ndai nina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin e. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk rukun. Alu bage senina sura i bas kegeluhen Yesus, dinyatakan bahwa justru hidup itu harus keseluruhannya menjadi upacara syukur, dan inilah yang membedakan dengan yang di ayat 2 disebutkan, ola pelepas diri jadi seri ras doni enda. Orang percaya itu adalah yang menjadikan hidupnya menjadi ucapan syukur bagi Allah yang telah menyelamatkan dia. Geluhta nge pe, senina sura i bas kekelengen Tuhan. Maka segedang-gedang geluhta situhuna persembahan, tapi bas singetken ndai bas ibadahta lit ka persembahan si ilakoken. Sekali enda, ilumbaken ka kita soal kerja rani kai ka e. Saudara yang kekasih dalam Yesus, perikop khotbah kita adalah perkataan Tuhan yang diberikan kepada Musa untuk disampaikan kepada umat Israel, bangsa pilihan Tuhan, yang sebentar lagi memasuki tanah perjanjian. Kalimat ini juga sedikit penting, saudara yang kekasih dalam Yesus. Yang sebentar lagi artinya belum, langa denga, langa denga. Jadi peraturan-peraturan yang diberikan Dibata man Musa, kalau catatan kesaksian Alkitab, malah Musa gak masuk ke tanah perjanjian itu. Tapi kepada Musa diberikan perkataan-perkataan itu disampaikan kepada umat Israel. Maka jikalau mereka tiba di sana, lalu boleh makan dari hasil di sana itu, haruslah melakukan roti si ibahan i bas taneh si idatken e, la banci lang si pemena ipersembahken man Tuhan. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Kalimat yang pertama tadi, nah, ini disampaikan kepada umat Israel yang sebentar lagi, artinya belum. Artinya belum. Engkai maka kuulihi kata belum enda? Rupanya harus kita catat, saudara yang kekasih dalam Yesus, maka ketika Tuhan meminta ini supaya dia diberikan persembahan roti dari hasil panen yang pertama, tepung dari gandum panen yang pertama dipersembahkan kepada-Nya, padahal langa seh je, artinya bahwa sebenarnya ketika Tuhan meminta persembahan ini, lebih dulu bahwa Allah berjanji. Berjanji akan mengantar umat ini dan menempatkan mereka pada tanah perjanjian. Langa. Maka senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, enda anan gia sitik kal sisipen tempa enda, tapi penting kal, maka kepeken, paksa kita iingetken ersembah man Tuhan, situhuna labo saja ka kita ngataken bujur man Dibata nandangi keleng atena, tapi ngingetken kita maka Dibata si sembah kita e, Dibata inganta ngataken bujur e, adalah Dibata si nemani naruhken kawali si ngaturken barang geluhta ke depan pun, ke depan. Bahkan bukan hanya, ya, memang mengucap syukur, berterima kasih, masih enggo, memang pasti, saudara yang kekasih Yesus. Tetapi ternyata belajar dari nats ini bahwa memberi persembahan itu justru mengingatkan diri kita bahwa Allah tempat kita memberikan persembahan itu adalah Allah yang berjanji. Allah yang berjanji untuk memberikan yang terbaik bagi anak-anaknya, bagi kalak Israel ndai. Langa seh, langa denga, langa japah pe kalak enda bengket, tapi enggo janjikenna, berarti janjikenna lit taneh. Berarti janjikenna lit kari banci nuan. Berarti janjikenna banci kari perani. Berarti janjikenna jah kari banci erban roti oleh peranin si isuan i je. Em si pindo Tuhan. Jadi, bukan tidak ada, bukan yang tidak ada. Saudara kekasih, maka ketika kita memberikan persembahan kita, kita sering diingatkan sekali bahwa Tuhan tidak meminta apa yang tidak ada, tapi justru Tuhan rindu untuk menerima persembahan dari apa yang kita merasakan berkat Tuhan yang melimpah dalam kehidupan kita. Si singet kin jenda, senina sura i bas kegeluhen Yesus. Lalu terdoken, perikop enda ngingetkensa maka situhuna kepeken ate Dibata gelah bangsa enda ngingetsa. Ngingetsa maka Dibata nge naruhken kalak enda i taneh Mesir nari, nemanisa i bas perdalanen seh ku taneh perjanjin e. Jadi, bukannya Allah kita lapar akan roti itu, tapi justru mencatatkan supaya umat Israel, anak-anaknya ini mengingat bahwa Tuhanlah yang melepaskan mereka dari tanah perbudakan, bahkan tanah kebinasaan itu, dan mengantar ke tempat di mana mereka menjalani kehidupan dan memberikan panen di tempat di mana mereka Tuhan tempatkan berada, yaitu sebagai tanah perjanjian tadi, saudara yang kekasih Yesus. E maka si paling utama, e maka tetep kali kita erkerja rani enda, situhuna adalah ngingetken maka Dibata mereken kegeluhen man banta, itaruhkenna kita ndalani kegeluhen enda, itamakenna inganta nggeluh. Nah, ini seringkali kami ulang-ulangi ketika kita melakukan ibadah-ibadah pesta panen kita, saudara kekasih dalam Yesus. Tuhan memberikan hidup, Tuhan memberkati kita, mengantar kita dalam perjalanan hidup, menempatkan kita pada tempat kita. Bagi kalak Israel ndai, pulahina i Mesir nari, tandana ia bereken kegeluhen, taruhkenna ndalani kegeluhen ndai, ras itamakenna ia nggeluh Israel, saudara kekasih. Dan di sana mereka berusaha, bercocok tanam, dan apapun yang mereka lakukan. Jadi, enda lebe sada hal si lakoken kita, saudara kekasih dalam Yesus, bahwa adi ngerana kita soal kerja rani, si inget maka Dibata nge si mereken kegeluhenta, ke kira-kira. Maka secara kanam-kanam aku sering kusingetken, adi ende-enden jelma, ula min ndai aku tubuh nina, elo mun singetken man bana pe kerja rani, adi dengan ende-endenna. Tapi orang yang merasakan bahwa dia menerima kehidupan dari Tuhan dan merasakan Tuhan memelihara dia dan menempatkan dia dalam kehidupan ini. Inganta e, adi kalak Israel ndai, tanah perjanjin, tanah Kanaan. Kita inganta nggeluh, ya, banci jumanta, banci usahanta, banci, ya, beselitta, SK-nta, ras si debanna kerina. I jem itama Tuhan kita nggeluh. E maka i jem kita ngaloken ulih. Lit ulih tetep wari, ya, perangkot, tah narik beca gia kita tiap wari kita rani, em peraninta. Maka mengucap syukur kepada Tuhan dalam pesta panen, ulihta bas peraninta e nge sibereken, maka la kap banci sipersembahken tukur sawit di kita ndai ergrep misalna, saudara kekasih dalam Yesus. Tapi adi ersawit kita, ya, ulih sawit ka lah sipersembahken, so i je itamaken Tuhan kita. Maka kerja rani bukan soal kuantitasnya, sekalipun memang pasti berimbas kepada kuantitasnya kalau beranjak dari pemahaman yang benar. Tapi kai kualitas. Maka jenda singetken si pemena, roti si pemena, yang terbaik, yang terbaik. Bas liturginta pe disingetken, maka si pemena, si mejile la lit pandangan, yang artinya adalah menyadari bahwa ini alamatnya adalah Allah yang memberikan kehidupan, Allah yang menempatkan kita menjalani kehidupan di mana Tuhan kehendaki dan senantiasa memberikan hasil dari pekerjaan kita yang Tuhan izinkan itu. Saudara kekasih Yesus, dage persembahan kerja raninta ndai. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka i bas paksana kari, em kari sisehken persembahan kerja raninta, i bas pengejapen maka Dibata mereken kegeluhen, Dibata nikapken inganta nggeluh, bas kita nggeluh e, berekenna ka peranin-peranin man banta soal kitik belinna masing-masing kita ngejapkensa, tapi pe singetken asa pemere Tuhan bage ka cataten seken e, alu ukur meriah ras dem pengataken bujur, e dage kerja rani. Uga ka persembahan si deban. Persembahan pengataken bujurlah, persembahan, persepuluhanlah yang di BKP namai saat ini. Sekalipun saya pikir tidak 100% persis sama dengan di Perjanjian Lama apa yang diungkap oleh GBKP dengan persembahan persepuluhan. Persembahan kai ka e? Ndai persembahan ibadah enggo isingetken man banta. Persembahan kerja rani enggo isingetken man banta. Kai ka persembahan si debanna, persembahan persepuluhan misalnya, adalah tanggung jawabta. Tanggung jawabta gelah erdalan pemberitaan si isuraken Dibata arah gerejana. E maka setiap pengalonta, e maka lit si gelari persembahan bulanen, persembahan persepuluhen. Jadi ula ka sikap berdosa ka kalau di secara pribadi. La ka pas kalau sepersepuluhnya, bukan itu yang paling penting, saudara yang kekasih Yesus. Tapi bagaimana kita bertanggung jawab untuk kebutuhan gereja, melakukan hakikat panggilannya, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Memang di Israel lit imam-imam, genduari ise kin imam-imam e? Labo pandita, labo diaken pertua. Justru imam, nabi, raja itu termaktub kepada gereja. Gereja itulah yang menjelaskan tugas kenabian. Gereja itulah yang menjalankan tugas keimaman genduari enda, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka gereja dalam menjalankan tugas panggilnya itu butuh. E maka kita si lit pengalonta secara disiplin ratur kita rikutken perbulanna si persembahken, itu yang kita namai, adi soal gelar kita nggelarisa, tapi itulah rasa tanggung jawab kita, karena sama dengan umat Israel, supaya terpenuhi apa yang menjadi kerinduan Tuhan untuk memilih mereka menjadi bangsa pilihan, sama dengan hari ini Tuhan telah memanggil gerejanya untuk menjalankan tugas kenabian, tugas keimaman, tugas memberitakan perbuatan-perbuatan Allah, nge si sada Petrus, saudara kekasih dalam Yesus, i bas si e muat bagin kita arah tanggung jawabta. Maka kita la nggelarisa adi nai iuren ngawan PKP, ya, iuren tempa kesan buka lagi persembahan. Tapi enda dalam kerelaanta bagaimana kita bertanggung jawab ambil bagian dalam tugas perjalanan gereja, saudara yang kekasih dalam Yesus. Kai ka dage si debanna ka ucapan syukur, itu ucapan syukur atas spesifik, spesial yang kita alami dalam hidup kita. Ngataken bujur dananken anakta enggo wisuda, berarti spesifik. Ngataken bujur dananken enggo lit ka si dalan-dalanna, itu sudah spesifik juga, saudara kekasih Yesus. Bagaimana kita kepeken, ibereken Dibata kesempatan-kesempatan untuk menyatakan hati yang bersukacita, yang boleh mempersembahkan persembahan ucapan syukur kepada Tuhan. Mengapa? Karena Tuhan yang memberikan kehidupan kepada kita. Tuhan berikan keselamatan, bahkan mewariskan hidup yang kekal. Dan Tuhan memelihara kita. Dan setiap saat kita diberikan Tuhan kesempatan untuk ambil bagian dalam tanggung jawab gereja untuk memenuhi tugas panggilannya, persembahan-persembahan bulanenta si lakoken kita ndai. Uga ka persembahan bas persekutuan kategorial, saudara kekasih Yesus. Persembahan persekutuan kategorial ka. Kita juga memahami bahwa persekutuan kategorial itu, Mamre, Moria, Permata, Zaitun pula sudah dikategorialkan terakhir ini, saudara kekasih Yesus, KKR. Mereka juga punya tugas panggilan secara khusus. Sama dengan tugas panggilan gereja, bersaksi, bersekutu, dan melayani. Maka persembahan si silakoken, ka bias tentu lang. Uga ka, maka lit ka tanggung jawab si deban, mungkin tah kai ka gelarna. Ya, lit ka iuren, memang bas gereja enda la ka min pas kal istilah iuren, mama gekin. Tapi uga kita secara sukarela dalam rasa tanggung jawab ambil bagian supaya tugas panggilan gereja itu berjalan dengan baik. Alu bage senina senina i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ah, mbue kal persembahen nari. Tah persembahen kai deba. Tapi sekalenda harus si respons dengan mengingat persembahan yang kita persembahkan itu. Justru kita mengingat Allah. Mengapa kita memberikan persembahan dalam ibadah? Karena kita mengingat Allah sudah menyelamatkan kita melalui penebusan Kristus dan menempatkan kita sebagai anak-anak pengasihan dan memberikan kita warisan hidup yang kekal. Persembahan ibadah. Kuga maka persembahan kerja rani, sebab berekenna kita nggeluh bas dunia enda. Sediakenna ka inganta nggeluh, i je kita beraktivitas, bas je ka ia ka nikapken benih, ia ka peturah, ia ka mereken ulih, maka sikataken perkerja raninta, rani ninta ndai arah pendahinta, adi pengusaha dari usahana, adi pengusaha transportasi dari jenari ka, adi pengusaha si debanna ka, adi perjuma bas juma nari ka, dan seterusnya, saudara yang kekasih Yesus. Persembahan si debanna tanggung jawabta erdalan gereja enda. Persembahan pengataken bujur terpulang man banta uga kita gejapken secara khusus, sabap lit usur Dibata mbereken kiniulin-kiniulin si khusus si gejapken kita, saudara kekasih. Alu bage, mbue persembahan berarti mbue si inget perbahanen Dibata ngkelengi kita. E maka paksana kari sisihken persembahan kerja raninta bagi si lakoken, si aturken kari runggun kari bas paksana. Ndauh kita i bas pusuh jungut-jungut, tapi si inget padan kekelengen Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si aloken kami. Peingetken man kami maka, adi idilondu kami ersembah, kepeken e ngingetken kami kerna Kam Dibata si ngkelengi kami. Dingen Kam erpadan tetap pe jujurkensa. E maka paksa kami ersembah, inget kami kerna keleng ateNdu i bas paling kami. Persembahen ibadah kami ingetken kami, kami enggo ikelengi alu penebusen Kristus. Persembahen kerja rani kami ingetken kami, Kam enggo mereken kegeluhen si ingan kami nggeluh, ras i je kami beraktivitas ipasu-pasuNdu, semaken ndatken ulih kami. Persembahen si debanna secara bulanen sehken kami, e uga kami muat bagin i bas tugas panggilen si sehken Kam man gerejaNdu, bersaksi, bersekutu dan melayani. Anem gia i-manage sedemikian rupa alu lit ka pelayan khusus, pandita, dan lit ka pelayan khusus bagi diaken pertua, bage pe program-program kegiatan si lakoken gereja. Lit pe persembahen pengataken bujur kami secara khusus, ngingetken kami ka keadaan-keadaan khusus keleng ateNdu gejap kami, Bapa. Alu bage, ndauh bas kami jungut-jungut, tapi tetap kami ngataken bujur, inget kami perkuah ateNdu si mbelin. Terpuji Kam, Bapa si ni Surga. KesahNdu si badia nampati kami, nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen, kena paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ateta gejapken keleng ate Tuhan, sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalasken kata Dibata si ngatakensa, sekalak-sekalak arus maba persembahen, rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung sisehken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 386, 386, siendeken kari ayat 1 ras 2. persembahen ras syafaatta, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap engkelengi tinepaNdu. Terlebih kami secara khusus anak-anakNdu nggejapkenca. La pernah erkeri-kerin keleng ateNdu simpar man kami. Amin mbiar bage-bage paksa si bentasi kami, Bapa. E maka tedeh ate kami ngataken bujur. Terlebih inget kami enggo ikelengi Kam kami bas penebusen Kristus. Persembahken kami persembahen kena enda guna kemulian gelarNdu saja. Kiniulin gerejaNdu guna nehi pendinoNdu. Jenari Bapa, bas paksa enda erpengendes kami ku Kam, kerna kegeluhen kami, jabu kami, usaha, dahin, ras kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami, gelah kedaten e kerina tama kemulian desken persembahen pengataken bujur, ucapen syukur man baNdu Bapa si ni Surga. E maka, i bas kami ndalankenca pe, tergejap penumpak-numpakNdu, tuturindu, layasindu, payo ras benar si lakoken kami, ras i je me kami ngenanami keleng ateNdu e, ras tetap kami ndatken kesempaten ngataken bujur man baNdu i bas kegeluhen enda. Amin bage ge Bapa, metedeh ate kami, i bas kerina si la bagi kami i bas kegeluhen enda perbeben kami. Tah maun lit kuasa pinakit ngeremrem, bage pe lit perbeben kesusahen kendelen ate kami. Bapa, jam Kam kami kerina, maka gejap kami kuasa kekelengen mulahi kami bas kerina si e nari. Semaka katawari paksa pe kami banci ncidahken keriahen ukur, nggeluh erkiniteken erpengarapen man baNdu saja. Terpuji Kam, Tuhan. Oratna enggo kami mpersembahken persembahen kerja rani kami. Tapi runggun gereja kami ngaturken denga i bas paksa si terulin pagi banci lakon kami alu mehuli. Saber kami ni mesa ras ihersie rukur kami erpalasken kataNdu. Sekai laksanaken kami, Bapa, banci terlaksa kami alu mehuli guna kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu pe. Janah ncidahken maka kami enda sangap bas dalan kegeluhen kami. E maka pelaksanaan i bas nehken persembahen kerja rani pagi desken kami ku bas tanNdu, o Bapa si ni Surga. Jenari totoken kami kerina anggota perpulungen i bas kerina kecibal, terlebih si i bas pinakiten, Bapa, ntah pemulihen, jam Kam, Bapa. Sempurnaken, bahan serta kesehatenna, bereken semangat, pedauh karun ate. Jenari Bapa, si lit denga i bas kegeluten, kepiceten, kesusahen, kendelen ate, seh ku bas ceda ate pe Bapa, pegegei apuli, bereken semangat ras pengarapen si paguh. Alu bage tek kami tetap atena i bas kerembak ras Kam nerusi kegeluhen enda. Cukup kap kemalemen ate si jurun Kam man kami bas kerina paksa kami, Bapa. Desken kami kerina perpulungenndu. Janah tentu inget kami teman-teman kami si bas sada minggu perpudi berulang tahun, amin mbiar kondisi bage rupana. Tambah umur, tambah pengalaman arih bataken Kam, tambah banci saksiken kerna Kam. Wari-wari bakal mentasina lit bas keleng ateNdu, jam Kam ia pasu-pasu Kam nggeluh, jujurken kesehatan, raduken keluarga pe pasu-pasu Kam. Bapa si ni Surga, bas paksa enda ertoto kami kerna perang gerejaNdu. Metedeh ate kami, Bapa, gelah banci alu sikap ilakoken kami kerinana, amin mbiar labo kurang si bahan kami sedekah enda, kondisi khusus enda pe. Tapi la terigen matandu nata ku bas kami. Ketedehen ate kami, kepulihen kerinana. E maka la kami lupa ikendesken pergumulen kami enda raduken jelma si nterem, bangsa negara kami, pemerintah kami pe, subuk menyikapi virus corona enda, Bapa, gelah min pedas terputus rantai penularenna. Pasu-pasu Kam kebijaken si lakoken kami ras-ras. Amin mbiar i bas daerah-daerah tertentu enggo berlaku new normal life. Tapi cermat metenget, pentar menyikapisa, seh maka la tambah-tambah kalak terpapar virus enda, Bapa si ni Surga. Tapi reh dekahna banci kari ngadi seh paksana enggo ngadi pergumulen kami. Bage pe kerna tambah vaksin tedeh ate kami pedas jumpa, Bapa, si banci alu musunah terus diskusiken man si mbutuhkenca. Jenari Bapa, pemerintah kami pe bereken kepentaren guna memimpin bangsa enda, banci kami dukung kami rakyat kerinana, seh maka la tambah-tambah kegeluten kepiceten kami ras kondisi si bagenda rupana. Bapa si ni Surga, desken kami kerina perdalanen kegeluhen tinepaNdu enda, geluh kami, gerejaNdu, bangsa negara kami ras kalak si deban kerina. Kam cukupken kami kerina bas kerina dampar kegeluhen enda. Enda me kami, Bapa, degehken Kam pertoton kami, Endesken kami raduken persembahen kami bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras kita rende i bas endenta nomor 425, 425 ayat 1. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idul si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pe pemere Dibata si lit bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia, guna jadi pergegehndu kerina, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberekenNa kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuna kam, alu mereken udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu jine. Amin. Shalom, salam sehat man banta kerina, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kebaktinta enggo dung, kerna persembahen kejahareninta, bagi si singetken ndai, si timai kari aturken runggun gereja, i bas paksa si payo sekap ras-ras. Dibata si ngkelengi kita kerina, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta si berikutna. Bujur.